Yapa mangdai mangpuale, dibe kasai kapuale. Nga minge Tajar Aban, ngo Kurung Kumey tulo ge. Nga ge nyiting si habani lokam yulo si ugang padune. Okay. Donyi Aila, Abu Tanyi bunge nyimela ming sunama, ngo bingtam tarine solo. Nyia Tanyi kulu, kulu ke sangpo mapa. Mo kusuk kura ngam nyimela kalla, tapi Tanyi ngam nyimela kalla. Lana me aking ta ma. Kila dori ma. Nguling si kije kalam lam ladu no ma. Nyime am kam. Mo nyime nga natar supi kula. Si changya loyang tamang neni duku nyime laram name. Nyime na name ngul si Abu Nyia si ngul nyin si sangling name na. Ibe pi kula. Luku si Donyi Ai ne luku nyime am luku lakar chari kuna. Lakar chari kune si la nyime aka la nyuma. Digu gare garling peri kune, hapu gare harling peri kune. Si Abu Tanyi ne Donyi Ai bingga me nu tolo imi so di bolo lacha take. Barme lung di barme lung rio ni lacha take la si bing la gre kona me. Nu kaju alo, angku alo, lang alo, nam yama soko nge kol ko tari ne ke yama lebi ke birak tari ne ke amno oke la ke hinggap la angs la ke ala si bing la na. Tanyi lenge le la, Tanyi si lenge le la na. Indo rile ang le buku kina, Abu Tanyi kam. Yama lebi ke bi, mo bira. Yama pa jo ejo, mo jora. Ebe re kuni mo. Yama tada ke tamu sala ngam mo buya re kuname. Abu Tanyi ge jis buya ngam. Sala marta ngam, jipi kula. Mo, nyumu molang tukula angkar kuname. Angkar kuname mo lo, mo lung lung rioni kam ning kuma, nabang far kuma, mo nam angch kuname. Donyi Ai ge nyikum humkum, ote alo, iji chumdong ku alo, mo ik ku kichung ayang be alo karchri kuname, angchri kuname. Ibe ri kuni, Donyi Ai luku bing kuname no, Tanyi lenge lepi kune loka, Tanyi si lenge lepi kune lokam. Donyi Ai nga ge tachar charlong ge charnam sam no riaka to kela bingere name. Abu Tanyi nge. Abu Tanyi nge riak kumare kune. Donyi Ai luku Donyi Hingte ge langgar yar tolo luku chakar pere kuname. Nyamkar chage pere kuname. Ebe re kune. Abu Tanyi Tanyi tariye ping gula kula mo dodong re kune, dagam do kuma, ugu re kuma, ebe pere kune, mo ga nyain dorang dafang tare kune. Hibu jarju gyobu punyo ponge hana me alo lo gulo. Abu Tanyi ge nyain dorang mo hij dola ngam lala ikula. Tolo Donyi Ai ge dumlo pinyo tolo bape gere kune. Bape re kune iji chumdong ko tolo bape re kune. Napchu kuro be iname, dir samsab be iname. Ko gerap re kuname. Ko gerap kuname. Tumbu bu he nyaga to, riabu bu he nyaga to, si malange bing kuname si iku iri bo, ala, ebe gyorap re kuname, alo. Ebe gyorap re kune, malange bing rap re kune. Si bingbue yulo urame, rialo urame, arame bingrap re kuname. Ibe re kune malang ge akie bingrap re kune. Donyi Ai luku si uke kuname. Jorap kuname ngam hingdum tubu gu chingma, farde tubu gu chingma si ala bingrap gura kuname. Ngam patalo kanyar gune nga ge dumlo pinyo tolo. Nyain dorang hi dolang bape gini tagbo. Nga ge dir samsap be napchu kuro be itak ni ne bo, kusi gerap ta ina bo ala bingtam gere. Ni Ai bingame yulo nyaga nu, ramlo nyaga nu, bing nyu is ke ala si bingrap kuna kuna mana ai. Oke am. malangam nai. Be gyora bri kuni. Alu logu lo Donyi bengame helo ngo Donyi nyinyung ge rikchung galo sam soka tuknepe, rikpu solo sam soka tuknepe, dingtar dingkyo lo maka tuknepe. O abu am mika mo to ko jala se bingrap ko na. Dise tang se nga ngo mige ka to ko chingka nga puge ka to ko snepe. Hala bingrap ko na me. O tumbu la ria abu nya mige ka stok nepe. O abu am mika mo to ko nepe. Hala si bingrap ko na me. Hebe bingrap ri kune. O alu logo lo ku anya mige jiri kuna na si rikpu so so ngam so sila kula dingtar dingkyo mige jitu kula si angrap muri kuna me. Angrap ri kuni si tumbu la ria abu bunye angna me abu tain ge alo ik kikyung ayang karpe ko alo anye hach kuna me. Hach ri kuni o tumbu e nyaga tu tumbu gigo giga cho tu abu go be tu riabu e nyaga tu riabu giga cho tu abu go be tu. Ibe re kuni si malang e af kaf pirap kuna me afa farap kuna me no tain no gangriang gangbu guni kiala bingrap malang e afa farap. Ibe re kuni si Donya ne nuku tamrap kuna me si abu kaching jipa ku kiala bingrap baku. Bingrap ri kuni o abu tain ne bing kuna me hello o leming lete parap bam kuna si. Parap bam kuna me si kibu e kibu lamang labang pakum se riabu riabu la alam pas. Ibe re ni aloga abu tain mo chuktung pusi jarling kuna me kibu la riabu nya pamo ling la kula alo mo leming lete paling ri. Leming lete paling lai kula o si malang e ke no doya bam tu kala si loko Donya ni tamling ri kunam na. O yulo nyite nam om ko to te lo sangai ba yam balu gudu la. Tabu thajaram lage gudu la. Om ko to te alo changdum darling ni kune. O darling peri kune na. O ibe ri kule o ngul yulo ngam kuje ngul pado. O yulo uyam jurak do, ramlo uyam jurak do. Hoge ngul yulo am si pado na kai. O yulo am pari kune o Donya ni o tamling pon. Tamling lai kula o. Kiri ada na nyopum gamdum lo nyora hadam nyora paka lo ala o miling pegere. O ibere kune o ngul kije yulo ngam ngul tumko lo o soba ba lula kukam ti lula tabu lala tajar lala o ger geru la letum ko lula talu bang lula late ngul khat bang lula o yulo ngul kuje palo do. O yulo am ngul yufa dorima paki doripa ngul kulu kulu ke si abu tai no ngul si yulo si paki pa o ngul yulo sa padu ripa ai. O yulo sa ngul kuje so Jisu ni mangjang ba yulo nga panya ma to ngul yulo sa yufa kidu beri ma ngul yulo sam pakila kulu kurim kada bana ai. O yulo si do ma lo ka ngul ge ugu kam nyesange tain kue ugu aming do ma do.